الحمد لله على فضله وإحسانه. خلق هذه الحياة بما فيها من خير وشر، وخلق هذا الإنسان وبصره بمخاطرها وخيرها وشرها. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خلق كل شيء فقدره تقديرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. معاشر أمة محمد، معاشر المؤمنين، الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. وقوله صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من اتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني. Hawliya jin pudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Piyapanjari niya in life natu', kinabuhi natu' ha lawm sin dunya. Piyapaglamugay niya ri in marayaw iban mangi'. Ampa niya piyapanjari in manusiya'. Dihilan niya akal, dihilan niya pangatud, pamikilan. Ha kaya niya lumawag humati in marayaw, iban kakawsan niya humati in mangi'. In kiyapapanjari sin Allah ha lawm sin dunya ha mangi' iban marayaw piyapaglamugay. Hambuuk yan, testing sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu ri ha babaw sin dunya. Hawnu in pi'un mu? Hawnu in agaran mu? Hawnu in kawaun mu? Sumaksi aku sa wayruun patut sumbahun tunggal in Allah, way sakutu niya. In katan-katan piyapanjari niya, awn tubtuban niya. Siyusukut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in lugay sin life niya ri ha babaw sin dunya. Di' siya makasung iban di' makaatras. Sumaksi aku sa sabunnal-bunnal in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in hiparā sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ri ha babaw sin dunya, sa supaya di' malingug in pag-agama, supaya di' mahiluhala' in pag-agama. Kasawpama in Allah Subhanahu wa Ta'ala wala' naparā ha Nabi ha suntuan, ngalingug in pag-agama. Hiluhala' in pag-agama. Pasal in kada isa mangimbintu sa pag-agama niya. Pasal nagparā in Allah ha Nabi niya, in number one na purpose, supaya di' malingug in pag-agama. Supaya mahambuuk in pag-agama. Pasal hambuuk da in suntuan, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salawat sa Nabi Muhammad iban manga pamilya niya, iban manga sahaba niya. Iban hisiyu-siyu in miyamagad hinang niya suntuan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manga ipun sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Di' na pakatapuk kada isa katu'niyu. In parkala' sin pag-agama sin kada isa katu'niyu. Yari na kitaniyu sa area sin Lingug. Lawa pa tu, harapan pa taykud. Malingug na in akal mu sa pag-agama. Pasal mataud na in mangguwa', gumuwa' ha babaw sin dunya. In kada isa, in tindug niya, siya in mabuntul. Siya in kimugdan. Manga ipun sin Allahu subhanahu wa ta'ala. In Allahu subhanahu wa ta'ala nanawag-tawag katu'niyu. Sa supaya kitaniyu di' makalamud malingug. Supaya kitaniyu di' makalabay sa bukun pag-agama sin Nabi Muhammad. Matarang, matampal in panawag-tawag sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Kabakan natu' sa Suratul Maidah, 105 in number niya. Ha lawm sin Allahu subhanahu wa ta'ala, يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Tiyawag sin Allahu subhanahu wa ta'ala in katan-katan nagkaagad kaniya. Katan-katan naglapal sa la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sa' in panawag-tawag sin Allahu subhanahu wa ta'ala, عليكم أنفسكم. عليكم أنفسكم, laung sin Allah. Parihala niyu tuud, laung sin Allah, in ginhawa niyu, ah. Ayari niyu, laung sin Allahu subhanahu wa ta'ala, in ginhawa niyu. Ha di' siya maputas sa pag-agama sin Nabi Muhammad. Di' siya maputas sa pag-agama sin manga sahaba. Apabila, laung sin Allahu subhanahu wa ta'ala, kari kamu mutas ha pag-agama sin Nabi Muhammad iban manga sahaba niya, لا يضركم من ضل. Maskin magpangkat pa in dumatung kaniyu, laung sin Allah, manglaung. Maskin mag-urul-urul pa, laung sin Allah, dumatung kaniyu manga ulama taga pungut. Mamayta' sa amuna ini in agama mabuntul. Di' kamu malawa', laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di' kamu makaputas. Di' kamu makaya nila laungun, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Maskin unu pa in pagmuhut-muhut nila, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bali manga tuwan, kananaman sin kada isa katu'niyu bihaun. In gimuwa' na in pag-agama, wala' kimugdan. In katan-katan pag-agama wala' kimugdan, awn ulama niya. U aturun mu mas ikhlas pa sila ka magtangis. Malaingkan apabila i-check mu sa pag-agama sin propeta hinang suntuan, wala' nakaagad. Wala' nakaagad sa basis sin pag-agama sin Allah, pag-agama sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manga tuwan, sawpama, i-shortcut natu' in lawm sin Qur'an. In muna-muna in Qur'an, duwa ra hula' in kiyaturunan niya. Makkah iban Madinah. Amuna ini tiyawag laung niya Makkiyah iban Madaniyah. Duwa lang. Way nakaturun sa maskin hawnu hula', wala'. Makkah lang iban Madinah. Bali, in sura, in ayat a timurun sa Makkah, in tiyututukan niya, akida. In meaning sin akida ini pangumput sa agama. Pamugbug ha agama. 13 years. Atura niyu na in kamatauran sin Makkah, surah nakaturun sa Makkah, in focus niya supaya dumayaw in akida. Amu ini panghati, pangumput sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. 13 years. 13 years in amu ini pagparihala sin Allah ha amu ini akida. Ikamaruwa surah, timurun sa Madinah. In katan-katan na isab surah, ayat ha timurun sa Madinah, duwa ra in amu ini focus niya. Duwa ra in amu ini iyaayaran niya. Dayaw sin pag-ibadat, iban dayaw sin pangaddatan. In meaning niya manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in Qur'an, in agama, in shortcut niya, in piyarihala niya tuud ha babaw sin dunya, tulu lang. Tulu manga kataw-taymanghuran, in shortcut sin hanga Qur'an yaun, dayn sa Fatiha, sambil pa Qul a'udhu birabbin nas, tulu lang in piyarihala niya ha babaw sin dunya. Apabila in yan ka maparihala mu tuwan, surga' da kaw. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Unu, ika number one, akida. Na amuna ini in galawa. Mabahin laung sin Rasulullah in ummat ku sa 73 pasal sin akida. 73 pasal sin akida. Bukun pasal sin pagsambahayang. Sibu' in pagsambahayang. Malaingkan duun sila mabahin sa akida. 73 laung sin Rasulullah in ummat ku mabahin sa babaw sin dunya. Di' pa malarak in dunya. Ya siya tabi na gumuwa' in mag-claim sa Muslim, in agama niya wala' kimugdan, 73. Laung sin Rasulullah, hambuuk lang duun kimugdan, in 72 naraka'. Hadis. Allahu Akbar. 73 in mapaksun in agama Islam ha babaw sin dunya. In 72 naraka' laung sin Rasulullah. Hambuuk da laung sin Rasulullah, in di' makanaraka'. فقال الصحابة: يا رسول الله, unu in hambuuk yan? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أنا عليه وأصحابي. Hadis sahih. In hambuuk yan laung sin Rasulullah, ay ini bayta' ku kaniyu, di' na kamu malawa. Aturan niyu in pag-agama ku, iban pag-agama sin manga sahaba ku, amu ini agaran niyu. Dihilan ta kamu tiyu-tiyu a point ha pag-agama sin manga sahabat sin Rasulullah. Duwa lang in amu ini hiyati sin manga sahaba sa Qur'an. Duwa lang. Sawpama katan-katan grupu, ka di' lumabay sa duwa yaun, ibugit niyu. Pasal lamud sa naraka' grupu. Paskin di' pa mig sa masigit. Lamud sa naraka' grupu. One, ba'gu nag-agama, himati muna. Knowledge. Ba'gu sila simud sa agama, nagpasawa muna sila sa panghati. Unu in agama, himati muna sila manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Apabila makakita' kamu sa grupu, dimakpak na magtuy sa agama, wayruun pangirab, ibugit niyu tuwan, in yan ha, lamud sa naraka' grupu. Lamud sa naraka' grupu, laung sin Rasulullah sallam in nag-agama, wayruun sayu'. Allahu Akbar. Ilmu' muna. Ba'gu kaw lumaksu madtu pa amu ini pagda'wa. Ba'gu kaw lumaksu madtu sa unu-unu parkala' sin agama, knowledge. فاعلم أنه لا إله إلا هو. Knowledge muna tuwan. Pag-iskul kaw, humati kaw. Dumungug kaw sa lecture. Mamikay in lumecture kaymu, way sa pangirab niya kakamasan. Naraka'. Two, asal na pag-agama sin manga sahaba na surga' sila. Ba'gu sila himinang, sambahayang, aksyon, unu ra parkala'. Masawa in panghati nila manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Masawa. Masawa in panghati nila, ba'gu sila nag-aksyon. Way sila himinang. Ya sa tabi na masawa kanila in parkala'. Parkala' sin sambahayang, parkala' sin pagda'wa, parkala' sin amu ini puasa, parkala' sin haj, masawa katan-katan. Pasal hiyati nila muna manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Amuna yan in pamalabay ha pag-agama sin manga sahaba. Apabila awn duun, Maskin unu pa bagyu niya, maskin unu pa haba' sin pungut niya, malaingkan maskin Fatiha di' niya kaingatan, ubus tumindug mari magda'wa. Tuwan, pagguwa' na ha masjid, wayruun post niya. Wayruun post niya pag-agama, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In bukun ilmu', in foundation niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Unu grupo, in mag-reject sa madrasa, mag-reject sa amu ini, pag-iskul sa agama Islam. Ibugit niyu tuwan ka naraka grupo yaun. Maskin unu pa haba' sin pungut niya, maskin unu pa laggu' sin amu ini kupiya niya, ibugit niyu ka naraka jahannam in yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Pasal in pag-agama sin manga sahaba, knowledge muna. Laung sin manga sahaba, 10 ka ayat, 10 ka ayat in iskulan namu' laung sin manga sahaba. Sambil di' namu' ma-implement, di' namu' kaingatan, di' pa kami magparungag laung sin manga sahaba. Sa' manga dugangan sa, di', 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 di'. Bukun biya' laung sin manga sahaba. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na, apabila laung sin Allah Subhanahu, عليكم أنفسكم. Ayari niyu, parihalaan niyu in ginhawa niyu laung sin Rasul, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' di' kamu makawa', di' kamu mabilong, di' kamu makasud ha manga grupo laung, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin, pangirab. Humati kitaniyu muna manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Mayta' ini nalingug in pag-agama? Pasal in kada isa mag-claim sa amuna ini pag-agama sin Nabi Muhammad. Malaingkan apabila i-check mu, lupa' iban langit, manga kataw-taymanghuran. Pasal way pangirab. Allahu Akbar. Kaya, yan in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali manga tuwan, hangkan na laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-kays. In meaning sin kays ini, awn akal niya. Tumtuma niyu tuwan na, piyakari kitaniyu sin Allah ha babaw sin dunya, piyapaglamud in mangi' iban marayaw, piyapaglamud in mabuntul iban bingkuk, piyapaglamud in itum iban maputi'. Ampa kaw piyaguwa' sin Allah ha lawm sin yan manga parkala'. Dihilan kaw akal, dihilan kaw pangatud, dihilan kaw plano, maingat kaw magpi, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. In baraakal, in mapi niya, amuna yan in kabayaan sin Allah iban kabayaan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna yan in amu ini daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' diin in baraakal, matampal in hadis, الكيس من دان نفسه وعلم بما بعد الموت. In baraakal manusiya' laung sin Allah, laung sin Nabi Muhammad, hinang niya in parkala'. Dan, in meaning sin dan ini, hinang niya in parkala'. Inaksiyunan niya in parkala'. Ha ulian sin pangirab niya. Pasal manga tuwan, amuna yan in di' ma-expire. Sambil pa kamatay, pahala, hinang mu sa kimugdan. Pero apabila wala' kimugdan, pag-ubus mu, expire, di' mu kabakan sa adlaw kiyamat. Di'. In baraakal manusiya', in katan-katan aksyon niya, madtu pa pakuburan in unu ba, dumatung in hinang ku ini pa pakuburan, dumatung in amu ini hinang ku ini pa adlaw kiyamat, makatabang kaku' sa adlaw kiyamat. Yan manga baraakal manusiya'. Allahu Akbar. Biya' diin in di' ma-expire. Pasal in tabiya' kuman, mataud na Muslim, in nagsambahayang, in nagpuasa, in nagzakat, in naghajj, di' pa ha dunya expire na. Way na, di' na mag-function sa pakuburan, di' na. Mayta' yadtu tuwan? Duwa na isab in parkala', in hinang mu di ha dunya, di' ma-expire. Sambil pa pakuburan, sambil pa adlaw kiyamat, kagunahan mu. Magad kaymu tuwan. Duwa lang in sarat niya. Duwa. Ika number one, hinang mu in yan ibadat, ikhlas pa Allah. Ikhlas pa Allah. Wayruun karna' mu dugaing tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in sample niya, biya' pagkari natu' sa sambahayang ini. Wayruun niya tau dugaing, ya tabi na, sunud natu' ha daakan sin Allah. Wayruun katu'niyu in amu ini pagguwa' dihilan gaji, dihilan sweldo, atawa wala'. Wayruun niya tau dugaing. Ya sa tabi na karna' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in laung niya ikhlas. Ika number two, miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad. Miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad in amal mu. Amu di' ma-expire. Maski unu isab in kaikhlas niya, wala' miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad, di' pa harun niya ma-expire. Maski na isab miyamagad sa aturan sin Nabi Muhammad, bukun ikhlas pa Allah, di' pa harun niya expire na. Di' na siya makadihil kaymu guna ha pakuburan. Di' na makadihil guna kaymu sa adlaw kiyamat. Balikan ku tuwan, mabaya' kaw sa amu ini maramu in amal mu ha adlaw kiyamat. Pasal in baraakal manusiya', in makusug ha akal niya adlaw kiyamat. Tuwan, pasal in life natu' sa dunya pira ra? Allahu Akbar, 60, 70. In life sa adlaw kiyamat, wayruun katubtuban. خالدين فيها, wayruun katubtuban niya. Allahu Akbar. Di' 1,000 year, di', wayruun katubtuban niya in life sa dunya. Ay, akhirat. In life natu' sa dunya, temporary katan-katan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. In baraakal manusiya', maabut sin akal niya in life yadtu forever. Duun in focus sin akal niya sa life yadtu, kinabuhi' yadtu, way katubtuban. Dihilan niya hadja maniyu-tiyu in life niya temporary. Mabaya' pa kaw sa di' kaw mabaya', ihatud ku sin pamilya mu sa pakuburan. 60, hapit na kaw. Sambal laung sin Qur'an, apabila 40 in umul mu, hapit na kaw matay. Tumtuma didtu. Apabila in tau ka imabut in umul sa 40, ready na kaw. دخلت في سوق الآخرة. Simud na kaw sa palingki sin akhirat. Allahu Akbar. Ha? Aturan niyu ba manga kataw-taymanghuran ku agama Islam? Bunnal in Allah, wala' nagpahati katu'taniyu sa kunu' kitaniyu matay. Unu tahun, unu month, wala'. Pasal ulung sin Allah. In hipahati sin Allah kaymu in kamatay mu, kumayug kaw tuwan. Kumayug kaw, ka di' kaw makatug. Maya ikaw matay kaw sa 2023. Sambil bihaun bukun na malanab in pagkaun mu. Di' na kaw makatug. Ugaid pasal wala' ini pahati sin Allah katu'taniyu. Biglaan, ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaingkan tuwan, maskin wala' ini pahati sin Allah katu'taniyu kamatay natu', dihilan kitaniyu sin Allah manga sign. Malaingkan in kamatauran katu'taniyu, di' na kaingatan in sign yaun. Sign! Hapit na kaw matay. One, imabut na in umul mu sa 40. Hapit na kaw matay. Pasal di' na kaunun sin akal ta awn pa 40, 50 na kabin. Di', di', di'. Ha bihaun na ummat sin Rasulullah, 60, 70 lang. Na imabut na kaw sa 40, na! Sawpama agarun ta bichara yadtu. 20 tahun na kaw minakabin umul mu. 60 pa. Allahu Akbar. Tu, sign sin hapit na kaw matay. Apabila daran na kaw magpa-check up, hapit na kaw matay. Manga sign. Apabila kada simana, di' pa doktor. Allahu Akbar. Hapit na kaw matay. Three, apabila mabanus na maintenance mu. Nahipu na in bulsa, nahipu na in pitaka sin maintenance. Allahu Akbar. Ayaw na kaw magtagad sa magbalik kaw subul. Hapit na kaw sa pakuburan. Yan in manga sign. Manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Awn na high blood mu, awn na diabetic mu, awn na manga napinda sa baran mu. Tuwan, ready, ready na kaw, kahapit na kaw matay. Allahu Akbar. Maskin kada adlaw kahampu maintenance, di' makasugpat sa umul mu in maintenance yaun, di'. Allahu Akbar. Di' makasugpat sa umur in maintenance. Di'. Unu duun in nakabutang kaymu, apabila dumagpak, naligad magtuy. Allahu Akbar. Tumtuma niyu ha, pasal in kamatay, magtaymanghud sila sa rizki. In kamatay, magtaymanghud sa rizki. Laung sin Rasulullah, di' matay in manusiya' hambil di' pa maubus in budget niya. Di'. Awn yan kimukulang bukug na kumin nakabin. Magkulap-kulap, way pa miyatay. Way pa naubus. Way pa naubus in budget. Awn na isab yan nagpanaw-panaw, taghara naligad. Allahu Akbar. Miyatay, makusug in baran. Ayaw na kaw magmamung sa may nakahospital, hambil bihaun buhi'. Atawa nakawa hadja mangungubat, hambil bihaun buhi' di', way na budget niya tuwan. Naubus na. Apabila maubus in budget mu tuwan, maskin unu in kusug sin baran mu, maskin unu in kakundisyon sin baran mu, apabila way na isab, naubus in budget mu, na maskin bukug na kumain nakabin kaymu, di' pa kaw matay, di'. Damikkiyan biya' yadtu da isab in rizki tuwan. In rizki tuwan, ayaw kaw mabuga' sa makawa' sin dugaing tau. Di', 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 di'. In naka-budget kaymu tuwan, maskin 5 sin, di' makawa' sin tau, di', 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 di'. Unu in kaymu, amura yan in irihil sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Naka-budget na yan laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na, iga in ngisim pangatayan mu sa taymanghud mu. Sa' apabila makakawa' in taymanghud mu sa medyo dugaing ha manga rizki, unu-unu na makawa' dumayaw in bay niya, makakawa' sakatan, ayaw mu tuud papitika in ginhawa mu manga tuwan, sa medyo maigkil kaw, atawa dugaing in pangatud mu tuwan. Sabar kaw, kaw way pa dimatung in kaymu. Basi awn da kaymu budget na biya' way, biya' tu way pa dimatung. In yadtu kaniya yadtu nakawa' niya. Makaig sa jangki, makaig sa itum sin pangatayan. In amu ini tindug manga tuwan, in katantan kitaniyu. Awn na exclusive budget niya, mari pa babaw sin dunya. Di' ka matay, ya sa tabela makawa' mu. Hangkan na laung sin Rasulullah, فأجملوا في الطلب. Parayawan niyu tuud laung sin Rasulullah, ipaglawag niyu sa budget niyu, ah. Kawala' ini distribute sin Allah in budget yan. Sa' pamalabay haram in ipag-distribute sin Allah, pamalabay halal. Apabila kiyawa' mu sa takaw, kiyawa' mu sa kurakot, hangkan na yadtu, amu ini, managut ka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal limabay ka sa sindikato, limabay ka sa dugaing, wala' kaw miyagad sa arrangement sin rizki sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in takaw, in kurakot, in amu ini, dupangun mu in taymanghud mu, makawa' mu sin niya di' matawag rizki, di'. Pasal in rizki sin Allah, ini-distribute niya sa pamalabay halal. Wala' niya ini-distribute sa pamalabay haram, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Apabila nakawa' mu sa kurakot, nakawa' mu sa pangdupang sin mu, in yan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, makaepektu sa ibadat mu, sambil madtu pa adlaw kiyamat. Pasal, limabay ka sa sindikato, bukun halal, apa malabay, rizki sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. لا إله إلا الله، سبحان الله، سبحان الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. In manusiya' way akal niya, di' kapangandulan. Apabila in manusiya' kari kapangandulan, lamud yan sa way akal niya. Pasal in manusiya' barakal, kapangandulan. Unu in umbul satu, ini pangandul katu'taniyu di ha babaw sin dunya. Basi nakalamud ka sa abnormal. Pasal way kaw kiyapangandulan. Unu in number one na pangandul sin Allah katu'taniyu? Amu ini nyawa natu' ini. Nyawa. Ini pangandul sin Allah kaymu in nyawa mu yan. Apiya sud mu. Nagnapas kaw. Wayruun bayad niya. Pila tahun na kaw nagnapas yaun, wayruun bayad. Umi ka sa manga hospital, butangan sa oxygen, malaggu' tuud in bayad niya tuwan. Malaingkan in Allah, dihilan kaniya pagnapas, libre. Malaingkan laung sin Allah, pangandul ku kaymu yan. Uri ku kapangandulan na ilamud ta kaw sa manga abnormal sa adlaw kiyamat. In nyawa, in napsu natu' ini magguwa'. Di' matay. Wala' nakalamud sa matay. In bichara sin Allah, كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت. In grammar sin Qur'an, in nafs, dha'iqa. In meaning sin dha'iqa sa bahasa Arab, makananam. Makananam. Way niya ini baytay matay, di', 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 di'. Makananam. كل نفس ذائقة الموت. Katan-katan nyawa makananam sa kamatay. Laung sin manga ulama, in meaning sin kananam niya, amu ini pagguwa' niya yaun. Malaingkan kamatay di'. Kawaun sin manga malaikat, itaun niya madtu pa langit. Hangkan na pag-Isra wal Mi'raj, kita' sin Nabi Muhammad in manga nyawa sin tau surga', sa right hi Adam. Kita' niya in manga nyawa, amu ini, nyawa sa naraka, kita' ni Muhammad sa left sin Adam. Wala' miyatay. Bali manga tuwan, hambuuk yan, way kitaniyu piyabayad sin Allah. Allahu Akbar. Tiyu-tiyu hadja, medyo magipit in pangginawa mu. Hati niya bukun maluwag, mag-complain na kaw. Allahu Akbar. Pila tahun in maluwag in pangginawa mu? Wayruun bayad niya maskin 5 sin, wala', wala', wala'. Malaingkan laung sin Allah, ini pangandul kaymu yan. Kailangan laung sin Allah, ayuputun mu yan sa lima ka parkala'. Apabila di' mu maayuput in nyawa mu yan, ha pagguwa' niya, hambuuk siya magdimanda kaymu sa adlaw kiyamat. One, أن يزكيها. Kailangan laung sin Allah, limpiwan mu in ginawa mu. Limpiwan mu in ginawa mu, tuwan. Pasal pagguwa' niya, mabaya' tuud siya tawagun siya, يا أيتها النفس المطمئنة. Hu nyawa ini, amalanu', mahamut. Guwa' na kaw. Allahu Akbar. Laung sin nyawa, jackpot aku sa nakamumus kaku'. Jackpot aku! Sa barani niya kiyasuran ku! Pasal limpiwan niya aku. Pasal pagtawag siya kani malakal maut, يا أيتها النفس المطمئنة. Mayta' yadtu tiyawag sin mutmainnah? Pasal limpiwan sin tagdapu', limpiwan sin piyangandulan. Biya' diin in paglimpiyu kaniya, tuwan? Tungka sulag. Tungka sulag, kailangan alimpiwan mu siya. Limpiwan mu siya sa connect sa Allah. Connection niya pa Allah malimpiyu. Unu yadtu? Wayruun shirik. Wayruun shirik. Di' kaw mangayu' sa jin, di' kaw mangayu' sa pakuburan, di' kaw mangayu' sa batu, di' kaw mangayu' sa manga bud, di' kaw mangayu' sa manga kahuy. Apabila nahinang mu yan, malimpiyu in relation sin nyawa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu, limpiwan mu in nyawa mu sa connection niya pa purpita. Biya' diin in paglimpiyu sa ginawa, sa connection niya pa purpita. Ay ayaw pahinanga sa pag-agama, wala' miyamagadja', wala' miyumuru sa pag-agama hi Muhammad. Ugay ru mika nag-agama kaw sa bid'ah, wayruun basis, kamaasan. In nyawa mu yan tuwan, sobra pa sa basura in hamut niya. Sobra pa sa basura tuwan in hamut niya, malummi sa katan, malummi. Allahu Akbar. Ugay ru miyamagad kaw sa aturan, hinang mu in Nabi Muhammad model ha pag-agama, malimpiyu in baran mu. Bali tuwan, tabiya' da kuman, in kamatauran sin masjid, nagsasambahayang. Wala' miyamagad sa amu ini aturan sin Nabi Muhammad sa pag-agama. Hawnu miyamagad? Kamaasan, basura. In relation nila pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Three, kailangan limpiwan mu. Connection niya pa tau. Connection niya pa tau. Connection niya pa asawa mu, connection niya pa anak mu, connection niya pa manga kapitbahay mu, connection niya pa manga kabagayan mu, limpiwan mu tuwan. Bali in shortcut, Malimpiyu in pangatayan niya, malimpiyu in, limpiyun niya in sarili niya, nyawa niya sa connection niya ha pagkahi, hambuuk lang hadis. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Apabila kananaman mu sa sarili mu, in baya mu sa sarili mu, biya' yadtu da isab in baya mu sa taymanghud mu. In baya mu makakugdan sa sarili mu, biya' yadtu da isab in baya mu kumugdan sa taymanghud mu. Ugad apabila, bahala na aku mataud sin, bahala na maubus sila matay. Tuwan, basura in pangatayan mu yan sa relation mu sa pagkahi mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Yan, manga kataw, in shortcut, apabila di' mu kabayaan sa taymanghud mu in biya' kabayaan mu sa sarili mu, malumi, malumi in nyawa mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Amuna yan bihaun in mataud nagjatu sa manga bansa Moro, manga bansa Islam. Allahu Akbar. Amuna yan in majority. Maitum in pangatayan niya sa pagkahi niya. In kabayaan niya, siya lang in makakaun. In kabayaan niya, siya lang in dumayaw. Bahala na malublub in taymanghud niya. Tuwan, basura in pangatayan mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Di' tabukud sin Allah in amal mu, di' tabukud sin Allah in katan-katan ibadat mu, duwaa mu, apabila in pangatayan mu malumi sa pagkahi mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. I-check niyu, manga tuwan, pasal wayruun puus in pagsambahayang, wayruun puus in pagpuasa, wayruun puus in katan-katan ibadat, apabila malumi in pangatayan mu sa pagkahi mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Kailangan ipakita' natu' sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala in malisin in nyawa natu', pangatayan natu' sa pagkahi natu'. Manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, yan in number one. Ika number two, a sign, pamalabay, lumimpiyu in baran mu, lumimpiyu in nyawa mu, 24 hours, kada adlaw lingkud kaw. Kawa' kaw sa computer, computer in hinang mu. Unu in mataud, mangi' atawa marayaw? Kada isa katu'taniyu usug iban babai. Apabila sumadlup na in suga atawa ulihan sin Isya, lingkud kaw tuwan. Kawa' kaw sa computer, pila in nahinang mu karayawan sa adlaw yan, pila in nahinang mu kakangian. I-compute mu sarili mu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Pasal laung sin Rasulullah, laung sin Umar ibn Khattab, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. I-check niyu na muna, bistahan niyu na muna in sarili niyu. Di' pa kamu dumatung sa malaikat ha magbista kaniyu, laung sin Umar ibn Khattab. Apabila biya' ini mayta' bu katu'taniyu, in kada isa, i-check niya in sarili niya. Lumanu in pangatayan mu, tuwan. Lumanu. Lumanu. Amu hadja problema, tuwan, na bihaun. Mataud in marites, bukun hadja babai, maskin usug. In kasuban niya magbista, taymanghud niya, in baran niya, di' niya kaya bistahun. Unu, unu. Wala'. Kaya, sumalawat kitaniyu magsama-sama pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم ألف قلوبنا يا رب العالمين. اللهم اجعل قلوبنا متآلفين متآنسين يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتنا يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتنا يا رب العالمين. اللهم انصرنا على أعدائنا وأعدائك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.